Bueno chicos, así llueve acá en Mediagua, no sé si va a llegar a ustedes, pero a transitar con mucha precaución. Mirá el cielo, está nublado, pero la tormenta está acá arriba, una fuerte tormenta que ha empezado hace algunos minutos. Parte del cielo está despejado, es insólito esto, ¿sí? Esto es lo que está pasando en Mediagua, con granizo. A tener precaución, gente.